Qab rub kiag li thib ob rau heev tas zog. Tam no tuav rawv hlua nrau li no na. Tuav rawv hlua nrau, ncho pa dhau tsis pom li. Rub loo rau. Tus dub tsis nrau siv siv zog na. Dub si, dub siv zog na. Kom lawv siv siv zog na. Daj nyiam kom lawv siv siv zog mas nws thiaj siv zog na. Tsis siv zog nws ntshai tsis ntshai. No, tsis lab kiag. Yog nrau av kiag. Dub yuav tsum tsis tsum, yuav nrau kuv tsis nrau dub na. Mus nrau tim peb tsam, nyom. Dub ua kom nrog ces koj yeej mas dub. Koj tus luam heev ces tsub pab. Rub kom txhob los thiab, thiaj li saib ntev heev. Ua kub heev tas zog. Yeej mus tib nkaus. Txhawj tus dub no twb nrau tus kub ntev ib lo lawm. Kom tais mus li. Hnub puav ces koj pom cov tsheb khi khi nqaj ntoo ntag ntau koj. Lub twg khi khi nqaj ntoo muaj hlua ces lub ntawd tuaj tos ntag ho. Hais rau nws tsam nws npau taws nws ua tiag tiag. Niag dub ntawd twb nrau yawg niag es zoo nraug ib os. Txhob txhawj. Ua siab niag tseem khiav tiag siab. Sib kiag ua ke sib laub. No. Ib nplawm ib nplawm rau nws tsawv nws thiab. Thiab muaj qhov chim thiab. Zoo nkaus tus tod ib rooj ib rooj no nws thiaj ua mus thiab. Rub kiag los thiab. Rau siab tus yuav khiav. Siab tus koj muab ho puas kub lawm. Siab tus yuav khiav lawm. Tes rau siab. Yog koj tus hauv paus kub los los ntshav. Tsoo hauv paus kub. Hauv paus kub mos no. Cas ntoo ntev. Muaj ntoo ces mus lub ntawd xwb. Cov no mas mam mam ua thaum laus os. Yuav kwv los ntag cov no. No. Qhov tod thiab tsis muaj pob zeb os. Yuav siav tau khiav. Yog hlua ntshai na. Yog hlua nws siab. Thiab pob tw nws nyuaj. Nws thiab qhov quav koj mus koj ces yuav khiav ntag. Ua si faj, ua si na, ua si faj, ua si na. Ua si faj, ua si na, ua si na, ua si na. Rau kev kub ntawd. Ua si faj, ua si faj. Nws twb tsis tau nrog koj muab lem koj tus los nws mam caum los yog. Heev tiag tiag. Ua, ob niag khiav. No. Hnub no cab tuaj thawj. Ua, dab ua siab khiav lawm.